Nah, jadi antara bini lawan laki itu bagus saja kerja sama sudah. Nyembini mamamai, nyalaki berenai bila di mamai. Nah kayak itulah laki anak sangka baik aja bila bini itu bermamai, lo bina Tuhan damulah pian jadi wali. Sangka baik kayak itu sudah. Tapi mun maasa akan perasaan pulang kada nyaman juga di mamai bini taros. Hendak juga kami ini tenang bibiniannya. Kami lalakian pun punya rasa. Ketika pian ingin dimanja dan disayang, kami pun seperti itu juga. Kami pun tidak ingin setiap hari jadi bulan-bulanan pian. Salah sedikit dimamai, salah sedikit dimuntungi, salah sedikit apa-apakah ditimbai. Kami kadang nyaman juga. Oleh karenanya jadi bini paham-paham juga lawan laki. Walaupun pahala kami sabar di mamai itu ganal, tapi pian nambah mamai ingat-ingat nih laki nang di mamai. Laki lain orang, laki ngatakan toh laki itu pangkat nyata tinggi pada kuitan pian. Ya lah, sudah jadi laki toh. Perintah laki tepa imbaiwan perintah kuitan dahulu akan laki hanya kuitan pian. Nih laki wani benar di mamai mau ngot laki kena mamai kene. Untung aja bangnya laki nih hakun mau ngot nang kayak itu. Pian jakala laki nampi napalawanan hapok tupang muha. Ada buaya kadang-kadang bibinian tuh bepandir kayak ini nah. Ulun nih guru aja jadi bersifat nang kayak ini lantaran imamnya juga nang mohuluakan. Kayak apa imam? Kayak itulah kami jadi makmum. Ujar. Perlu pian pahami kata-kata itu ibu-ibu. Kayak apa imam kayak itu makmum, tidak selamanya seperti itu. Kalau imam salah, apa makmum membiarkan? Imam nih salah bacaan Fatihahnya, imam nih kada ingat bacaan Fatihah, ditagur. Imam kelebihan rakaat, ditagur karena imamnya salah. Jangan diumpati kayak apa imam kayak itu makmum, bungol. Imam tajun, makmum patajun juga lah. Marasa jendela ada di higa pak imaman tajun imamnya, makmum patajun juga lah. Kan bungol kayak itu. Kata-kata itu ibu perlu penafsiran lagi. Bagaimana imam ke itu makmum? Kada serta merta ke itu. Justru pian jadi bini itu berpikir imam pian ni bujur ke kada kah? Mun imam pian tak salah, pian padahi. Ke itu orang jadi makmum. Si imam ketika memimpin makmum usahakan jangan salah. Ketika memang harus tersalah juga, si makmum jangan tinggal diam. Kayak itu ini kada aku nih guru aja jadi pamamayan lantaran laki pamamayan jadi aku empat coba mamai hungang kayak itu. Nah paham gak bibinian? Pian ingatlah lawan kisah Asiyah. Siapa Sayyidah Asiyah? Asiyah imra'atu Fir'aun. Asiyah itu bininya Fir'aun. Kalau pian mengatakan bagaimana imam ke itu makmum, kenapa Asiyah bisa jadi orang baik? Kenapa Asiyah jadi bibinian, penghulu bibinian di dalam sorga? Kenapa Asiyah dapat kemuliaan ketika lahir Nabi Muhammad? Asiyah dapat hadir, fahadarat bitaufiqillah as-sayyidatu Maryam was-sayyidatu Asiyah. Kenapa Asiyah hadir saat lahirnya Nabi Muhammad? Padahal Asiyah ini bininya Fir'aun. Kalau imam itu, kalau makmum harus mengumpati imam, kenapa Asiyah kawa jadi orang bujur? Padahal imamnya Fir'aun. Bisa dipikirkan ibu-ibu? Kalau laki pian salah, jangan diumpati salah. Kayak itu orang. Ini laki membuat tajunan 4 juta tajun. Orang berpikir jangan tajun bapaknya begamat kita turunan. Kayak itu orang. Mun tajun tuh kalau kau patah betis. Mun turun begamat kan begamat. Ada juga salamat kayak itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul
عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Nomor 6, Mafatihur Rizq, termasuk kunci-kunci rezeki dan wa asbabul ghina, penyebab kesugihan. Nomor 6, al-istighfaru, yaitu istighfar. Istighfar artinya meminta keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa ahadul abwabil lati turisul ghina, dan bermula ia istighfar itu ahadul abwab, salah satu pintu-pintu, allati yang turisul ghina, mewarisi kesugihan. Istighfar ini salah satu pintu yang menyebabkan lakas sugih. Wa tajlibul barakata, dan istighfar ini mengundang keberkahan, menyebabkan sugih, mengundang keberkahan. Wa turisul wafra, dan mewariskan kemakmuran. Wa tanfil faqra, dan menghilangkan kefakiran. Wa tamuddu fil umri, dan memanjangkan umur. Wa tudhibul wizra, dan menghilangkan dosa. Jadi istighfar ini, kata Habib Sa'ad, mewariskan kesugihan, mengundang keberkahan, mewariskan kemakmuran, menghilangkan kefakiran, memanjangkan umur dalam kehidupan, dan menghapuskan segala dosa yang telah kita perbuat dari segala kesalahan. Ini istighfar. Faqad qala Allah Ta'ala, maka sungguh berfirman oleh Allah Ta'ala, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Ini Allah berfirman di dalam surah Nuh ayat 10 sampai 12. Fakultu, ujar Nabi Nuh nih. Nabi Nuh berkata kepada umatnya, istaghfiru rabbakum, minta ampunlah kalian kepada Tuhan kalian. Innahu kana ghaffara, sesungguhnya Tuhan kalian itu zat yang sangat-sangat memberikan ampunan. Kenapa maka disuruh minta ampun oleh Nabi Nuh? Karena ajar Nabi Nuh, kita bisi Tuhan maha pengampun, nah luar biasa. Saganal-ganal kesalahan hamba, ampunan Tuhan lebih ganal daripada kesalahan hamba tadi. Makanya bila kita tuh berbuat dosa, terjatuh daripada dosa, jangan putus asa. Aasaan guru waeja aku nih pangdah nampak banyaknya dosa. Bagus pangrasa kayak itu, tapi ingat jangan putus asa. Amun pangrasa nang kayak itu diiringi putus asa, itu tipuan syaitan. Nah aja syaitan ikam aja nampak banyaknya dosa. Ini kira ikam ini kada bacang diampuni Tuhan lagi. Dosa ikam ini terlalu banyak. Tuhan kada mampuni lagi. Baik ikam tarusakan bermaksiat. Ranai bakurinah masuk neraka. Itu kan tipu daya pulang jadinya. Nah kita jangan tertipu.
saganal-ganalnya dosa kita, innahu kana ghaffara, Tuhan itu sangat mengampuni kayak apapun ganalnya dosa. Pian ingat sejarah orang yang membunuh 99 orang zaman Bani Israel itu, dalam hadis masyhur banget kisahnya. Orang ini saking banyaknya dosa, kumpulannya menimpas orang 99 ikong. Pian seikong aja nimpas orang genal ada dosanya, apalagi 99. Bapak hitungannya ngintok hibak raport malaikat atid nulisakan 99 yo nang disuduk, nang dibunuh. Rupa-rupanya pintu hidayah hendak masuk. Baca carian lah rohib. Rohib itu kan pendeta ahli kitab ya, ibarat di wadah kita tuan guru. Betakon lawan pendeta, ini dosa aku ni nambunuh 99 ikung orang, ada juga kahli ampunannya aku nek. Jar pendeta, mungkin itu banyaknya dosamu tuh ada harapan lagi. Mau inya cucuknya pulang genap 100. Akhirnya datang lagi ke pendeta nang seikongnya, kalau kok ada jalan keluar, enggak ada salah itu kisahnya lah. Ulun ini kan ada tamu tolaah, nah cuma ingatan nah, nyasalah minta rela ulun lah, karena diulangi bahasa belanja luput. Asan ulun kayak itu pang kisahnya nah. Kada ada jawaban niat tadi nak ngisahkan gini, cuma timbul bener ya nah. Datang pulang ke Subalah, ada jua kah kikira aku ni ampunannya. Napa aja sidin dosamu? Ganap dah 100 ikong bunuh orang. Kikira na seikong ni berpikir pang. Salah-salah jawab 101. Aja sidin ada ampunannya, tapi syaratnya kau harus keluar pada benua sini. Jangan berdiam di benua sini. Ya ada hikmahnya juga loh, kada berdiam di benua lagi aman benua. Keluar ikam pada benua sini. Di sini ikam sudah melakukan perbuatan kotor, ikam hijrah ke kampung nang banyak orang solehnya, ke kampung sana. Ya anggap aja ibarat inya berdiam di Kalua, asalnya disuruh berpindah ke Martapura. Ibaratnya toh. Tengah jalan mati. Kada seor sampai ke Martapura, mati orang nek. Ya anggaplah pertengahan antara Kalua dan Martapura rantau. Sampai di rantau mati orang nek. Turunlah malaikat rahmat lawan malaikat adab. Ja rahmat aku mau ke surga, ja adab aku mau ke neraka. Ini orang nih dosanya banyak benar, hendak bertobat tapi belum sampai ke tempat yang ditujukan. Ujar malaikat rahmat niatnya udah sampai. Malaikat pun debat marabutakan si pembunuh ini tadi. Turunlah malaikat penengah nang manangahi, rahmat, adab, jangan berdebat, kita ukur. Bila awaknya tak banyak arah Martapura, bawa ke surga. Bila awaknya tak banyak arah ke Kalua, ke hulu sungai, bawa ke neraka. Setelah diukur, ternyata lalaki ini rabahnya lebih sajengkal, tak banyak ke arah Martapura. Sejengkal aja. Jaka sedikit berbalik tak ke hulu sungai, selesai, tak ke neraka udah. Artinya apa dari kisah ini? Dosa nangka itu banyaknya, kalau orang hakun minta ampun pasti diampuni oleh Allah. Jangan putus asa. Jangan putus asa kalau kita banyak dosa. Riget bener guru way aku nih, tercela bener sifatku ini. Iya bagus pian merasa, tapi merasanya pian terhadap kesalahan diiringi dengan taubat. Jangan merasa wara betubat kada. Aku guruai sadar pada aku ni pamainan pamabuk katuju menjablay jurang hendak lagi mau ulangi nyaman guruai jar. Nah itu bungol ngarannya. Nah itu jangan kita. Kalau dosa kita ganal, ampunan Allah lebih ganal lagi. Kayak itu. Nabi Nuh memerintahkan umatnya untuk minta ampun kepada Allah. Kalau kalian minta ampun kepada Allah, jar Nabi Nuh, yursilis samaa alaikum midrara. Yursilis samaa,
niscaya mengirim oleh Allah akan langitnya alaikum atas kalian midrara, hujan nang daras. Hujan nang daras nang sifatnya kadang mencelakai. Nya ada hujan daras tahun nang mencelakai itu jadi bala ngarannya. Katutuhukan hujan akhirnya banjir. Katutuhukan hujan akhirnya tinggalam rumah orang. Itu kan mencelakai. Ini kada hujan deras yang menjadi rahmat. Hujan deras nang menjadi rahmat. Bila ikam minta ampun Nabi Nuh, Allah akan mengirimkan hujan. Nah, mungkin kaum Nabi Nuh ini diazab dengan kemarau yang panjang, sehingga disuruh minta ampun supaya Allah mau menurunkan hujan. Wa yumdidukum, dan memperbanyak akan kalian bi amwal, dengan harta-harta, wa banin, dan anak-anak. Bila ikam Nabi Nuh beristighfar, karena Allah akan membanyakkan harta ikam, membanyakkan anak-anak ikam. Orang bahari itu bila banyak anak himong, karena itu dianggap satu kebanggaan, banyak bisi anak. Di kita wah ini kada, bila banyak bisi anak lalu mau berapa ji bisi anak aja 13 ya sih uyuma aja mepe maharagu aja kayak awak nang memberi makan nih, kayak awak mulahkan rezeki. Allah Ta'ala mengaturkan rezeki masing-masing. Bapak mau anak banyak. Guru Bangil tuh anak Sidin 27. Anak Guru Bangil tuh 27, tapi bini Sidin 3. Bini Sidin 3, anak 27 Guru Bangil tuh. Bahkan ada habaib nang babini banyak, anak banyak, sampai ngaran anak Sidin kada ingat lagi. Bah aja datang. Kamu siapa aja Sidin? Ulun si Ano, anak dari ibu Ano. Oh iya. Sampai kebanyakan bisa anak, sampai kada ingat. Orang bahari itu bangga bila banyak bisa anak, karena Nabi itu pun nyuruh dalam hadis, tazawwajul wadudal walud, jar Nabi, fa inni mukatsirun bikumul umam. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, tazawwaju, kawinilah, al wadud al walud. Binian tuh 2 kriteria yang disebut Nabi di situ. Wadud, penyayangan. Bibini nang berisi sifat keibuan. Panyayangan itu nang disuruh dikawini Nabi. Jangan mencari napi nanang or menyenyarik haja lawan orang, menyenyarik lawan anak. Itu kada patut diambil bini, bohong kena bila anak bunuhnya. Mengganggu aku TikTok aja jar anak dipicik di hidung. Itu gara-gara kada wadud umanya, kada kasih sayang. Lalu disuruh Nabi di samping wadud, walud. Bini nang ketujuh makan walud. Dada itu artinya itu arti pemantahan gitu. Walud itu artinya mau beranak. Binian tuh nanti takoni kam kawin nih hakun lah beranak lawan aku, insyaallah mun Tuhan memberi, insyaallah ulun hakun beranak lawan pian kawin nih nya ada nang kada hakun beranak, ulun pokoknya ada hakun beranak lawan pian nih. Nah bapak awakan cari keturunan kawin inya ada hakun lah, jangan. Walud nih mau beranak, hakun beranak, apalagi nang paranakannya subur, ayo beranak terus ya. Kenapa? Aku ya Rasulullah bangga melihat umat itu jumlahnya banyak. Berarti pian banyak bisi anak mahimungi Rasulullah, banyak bisi anak. Bila beristighfar Nabi Nuh, wa yumdidukum bi amwali wa banin, Allah akan membanyakkan harta, akan membanyakkan anak bagi kalian. Itu fadilat istighfar. Wa yaj'al lakum jannat, dan ia Allah Ta'ala akan menjadikan bagi kalian jannat, kabun-kabun, artinya kabun pacang panen, pahumaan pacang panen. Istighfar. Kenapa pahumaan maka rusak? Ayo banyak yang istighfar. Kenapa bakabun maka mau jadi istighfar, tambahnya istighfar supaya kita bisa hasil panen kita.
supaya bisa mengatam juga. Wa yaj'al lakum anhara, dan Allah akan menjadikan bagi kalian sungai-sungai. Diulahkan Allah Ta'ala sungai, banyunya kada pernah kering, nyaman, menjadi apa namanya, menutupi, mencukupi kebutuhan air masyarakat. Kada batah kekurangan banyu di masyarakat karena Allah mengalirkan sungai-sungai tersebut. Ini padilat istighfar nang disebut di dalam Al-Quran. Lalu kata Habib Sa'ad, fandur ila qawlihi ta'ala, maka tengoklah, perhatikanlah, ila qawlihi ta'ala, kepada firman Allah Ta'ala, wa yumdidukum bi amwal, Allah akan membanyakkan harta-harta bagi kalian. Coba ikam pikirakan ya Habib Sa'ad, istighfar akan membuat orang ini banyak bisi harta. Nang menyambat ini Allah loh, Quran nang menyambat ini. Maka pikirkan baik-baik, artinya berarti istighfar ini bujur-bujur menjadi pintu rizki, penyebab orang jadi orang sugih. Wa qala ta'ala, dan firman Allah Ta'ala, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'akum mata'an ila ajalin musamma wa yu'ti kulladhi fadlin fadlah. Surah Hud ayat 3. Wa anistaghfiru, dan hendaklah kalian meminta ampun rabbakum, akan Tuhan kalian, thumma tubu ilaih, kemudian bertaubatlah kalian kepadanya. Istighfar, bertobat bujur-bujur. Bila sudah bertobat, sudah beristighfar, yumatti'akum mata'an hasana, yumatti'akum, niscaya memberi nikmat akan kalian, mata'an hasana, nikmat yang baik, ila ajalim musamma, ila sampai ajalim musamma, waktu yang ditentukan. Wa yu'ti kulladhi fadlin fadlah wa yu'ti, dan ia memberikan, kulladhi fadlin, akan tiap-tiap orang yang memiliki kebaikan, fadlah, akan kebaikannya. Mau beristighfar, mau bertobat, jaminan dari Allah orang ini pasti diberi nikmat. Jaminan dari Allah, orang yang berbuat baik pasti didatangkan kebaikan jua lawan inya. Nah, maka dari itu, ayo sama-sama tiap hari kita memperbaharui taubat kita. Seperti yang ulun sampaikan mungkin setengah bulan yang lalu, kita ini kada lepas daripada dosa. 14 semacam anggota yang ada di awak kita pasti bisa melakukan kesalahan. Mata, talinga, lidah, tangan, parut, kamaluan, batis, pasti tagawi dosa, pasti. Silahkan angkat tangan yang kada berdosa, silahkan. Ada yang berani nang kada berdosa? Silahkan angkat tangan. Ada yang berani? Ada yang berani? Kada ada nawaninya mengangkat, karena kita yakin kita ini berataan menggawi dosa. Orang jadi tuan guru sekalipun tidak luput bisa tersalah dan terjatuh dalam dosa. Yang maksum itu cuma Nabi dan Rasul. Yang mahfuz itu orang-orang wali yang dipelihara. Kalau kayak kita nih, orang-orang yang rancak salah, orang-orang yang rancak terjatuh dalam maksiat. Mata ngalih menjaga, talinga kada kau menjaga, muntong pandir pembarangan, parut kada tahu nang apa, isi tarus halal haram hantup tarus, kada peduli. Tangan bejejapai nang kada halal, kamaluan digunakan ke tempat nang kada halal, batis bejajak berjalan ke tempat nang kada halal. Itulah kita. Tapi sagana-ganalnya dosa nang digawi awak kita, ampunan Allah lebih ganal daripada kemurkaannya.
Inna rahmati wasi'at ghadabi, rahmatku itu kata Allah lebih luas daripada kemurkaanku. Oke, dosa kita banyak, kalau kita menggawi dosa kita diliputi oleh murka Allah. Tapi ingat, bila kita hakun haja kembali bertobat kepada Allah, Allah akan menyambut kita dengan tangan terbuka. Ketika seorang hamba berjalan mendatangi Allah, Allah menyambutnya dengan berlari. Kayak itu tuh bahasanya. Bergerak kita menunti Allah, Allah sudah siap menerima keberadaan kita. Makanya jangan putus asa hidup tuh. Semangat. Ya julun tadi, bagus kita tuh merasa banyak dosa, tapi ingat, merasanya kita nih diiringi dengan taubat, diiringi dengan istighfar. Sudah guru wai ulun nibatubat tabulik pulang. Istilah orang kampung guru wai ulun nih masuk kriteria tobat sambal. Tahu ya pada sambal tuh padas, tapi nyaman. Memulir pulang. Padas ka jurang hiih hija, tapi nyaman. Mbuliki pulang, makan pulang. Padas ya, nginum pulang. Padas. Jara lah jurang, kade aja. Mbuliki pulang. Ini tobat sambal. Tahu ya pada dosa. Bakurinah inya menjagai dirinya supaya kada kena lawan dosa ini lagi, tapi tetap ada aja celah tagawi itu bahasa pulang tagawi dosa. Ya itulah manusia. Jar Habib Munzir Al-Musawa, jangan kau berhenti bertaubat sampai kau bosan melakukan maksiat. Nancak ulun sampaikan sudah di sini. Ada kainanya saatnya manusia itu jenuh dengan maksiatnya. Ada saatnya kaina manusia itu dulak dengan maksiatnya. Paribahasa jaulun hari-hari orang ini menyabu dosa. Kaina ada saatnya di mana inya menyabu itu kada hendak lagi. Anda ki orang 3 kilo di hadapan ya kada hendak. 3 kilo berapa miliar duitnya? Kada aja nyabu bulik, aku dah hendak lagi. Orang ini gawian hari-hari main bibinian. Mau bibinian kayak apa aja dirasainya beratan. Mulai artinya nang kurus kerimping sampai kurus sedang, napi na behenol, napi na gimoy, napi na gonal awak, napi na lamak, napi na lebar, panjang besar. Habis dicobainya. Berataan lasong tuh buatinya. Tahunya beratan. Mana artinya nang ini potongannya, tahu berataan. Orang ini ahli maksiat karena pemain wanita. Ada saatnya kayaknya dulak merasa gawiannya tuh jijik. Anda ki orang bibinian 10 betilanjang di hadapan, bawa aja berjauh. Aku muar melihat. Itu berarti sudah sampai pada titik inya dulak dengan maksiat itu. Jangan kau bosan bertaubat sampai kau bosan melakukan maksiat. Berarti pahamannya apa? Kita nih bila imbah bertobat kena ada pulang pina nyanyok. Betubat pulang, nyanyuk pulang, betubat pulang. Nah, kayak itu bang kita dah. Kawa kita bertahan, mempertahankan istiqomah tobat tadi, kawaam naik ke langkah berikutnya. Nah, makanya dalam kitab Kifayatul Adqiyah itu termasuk kitab nang tinggi juga perjalanan salik seorang hamba tuh. Itu yang dibahas pertama. Jalan bagi seorang hamba nang pemulaan untuk mencapai ma'rifatullah, taubat ini yang pertama. Nah di taubat nih hajegin kita rancak gugur kayak apa hendak naik ke makom nang kedua, kayak apa hendak naik ke makom berikutnya. Makanya orang hendak jadi wali itu uyuh, susah, lapah. Tapi akhir zaman ini diberikan kemudahan orang hendak jadi wali. Di antaranya ujar ulama-ulama kita, penyebab di akhir zaman orang banyak jadi wali bukan karena banyak zikir dan amalannya, bukan karena banyak sembahyang malamnya, tapi di akhir zaman ini orang banyak jadi wali karena rancak dimamai bininya. Sabarnya narima, lakas jadi wali. Mon pian menjalani tunggal butingan uyoh, tapi bila dimamai bini ranai lakas jadi wali. Nang tukang mamai maka kada tahu tamamai wali.
tapi pulang leh mung kada di mamai udah mau jadi wali. Nah, jadi antara bini lawan laki itu bagus saja kerja sama sudah. Nyembini mamai nyalaki berenai bila di mamai. Nah kayak itu lelaki aneh sangka baik aja bila bini itu bermamai lo bina Tuhan damulah pian jadi wali. Sangka baik kayak itu sudah. Tapi mun maasa akan perasaan pulang kada nyaman juga di mamai bini taros. Hendak juga kami ini tenang bibinian kami lalakian pun punya rasa ketika pian ingin dimanja dan disayang, kami pun seperti itu juga. Kami pun tidak ingin setiap hari jadi bulan-bulanan pian, salah sedikit dimamai, salah sedikit dimuntungi, salah sedikit apa-apakah ditimbai. Kami kadang nyaman juga. Oleh karenanya jadi bini paham-paham juga lawan laki. Walaupun pahala kami sabar di mamai itu ganal, tapi pian nambah mamai be ingat-ingat nih laki nanti mamai laki han lain orang laki ngatakan toh laki itu pangkat nyata tinggi pada kuitan pian ya lah sudah jadi laki toh perintah laki tapi imbauan perintah kuitan dahulu akan laki hanya kuitan pian nih laki wani benar di mamai mau ngot laki karena mamai kene. Untung aja bang nyalaki ini hakun mau ngot nang kayak itu pian jaka lalaki nampi napalawanan hapok tupang muha. Ada buaya kadang-kadang bibinian tuh bepandir kayak ini nah ulun nih guru aja jadi bersifat nang kayak ini lantaran imamnya juga nang mohuluakan kayak apa imam kayak itulah kami jadi makmum ujar. Perlu pian pahami kata-kata itu ibu-ibu. Kayak apa imam kayak itu makmum, tidak selamanya seperti itu. Kalau imam salah, apa makmum membiarkan? Imam nih salah bacaan Fatihahnya, imam nih kada ingat bacaan Fatihah, ditagur. Imam kelebihan rakaat, ditagur karena imamnya salah. Jangan diumpati kayak apa imam kayak itu makmum, bungol. Imam tajun, makmum patajun juga lah. Merasa jendela ada di higa pak imaman tajun imamnya, makmum patajun juga lah. Kan bungol kayak itu. Kata-kata itu ibu perlu penafsiran lagi. Bagaimana imam ke itu makmum? Kada serta merta ke itu. Justru pian jadi bini itu berpikir imam pian ni bujur ke kada kah? Mun imam pian tak salah, pian padahi. Kayak itu orang jadi makmum. Si imam ketika memimpin makmum usahakan jangan salah. Ketika memang harus tersalah juga, si makmum jangan tinggal diam. Kayak itu. Ini kada. Aku nih guru aja jadi pamamayan, lantaran laki pamamayan. Jadi aku empat coba mamai hungang kayak itu. Nah, paham gak bibinian? Pian ingatlah lawan kisah Asiyah. Siapa Sayyidah Asiyah? Asiyah imra'atu Fir'aun. Asiyah itu bininya Fir'aun. Kalau pian mengatakan bagaimana imam ke itu makmum, kenapa Asiyah bisa jadi orang baik? Kenapa Asiyah jadi bibinian, penghulu bibinian di dalam sorga? Kenapa Asiyah dapat kemuliaan ketika lahir Nabi Muhammad? Asiyah dapat hadir fahadarat bitaufiqillah as-sayyidatu Maryam was-sayyidatu Asiyah. Kenapa Asiyah hadir saat lahirnya Nabi Muhammad? Padahal Asiyah ini bininya Fir'aun. Kalau imam itu, kalau makmum harus mengumpati imam, kenapa Asiyah kawa jadi orang bujur? Padahal imamnya Fir'aun. Bisa dipikirkan ibu-ibu? Kalau laki pian salah, jangan diumpati salah. Kayak itu orang. Ini laki membuat tajunan 4 juta tajun. Orang berpikir jangan tajun bapaknya begamat kita turunan. Kayak itu orang. Mun tajun tuh kalau kau patah betis. Mun turun begamat kan begamat. Ada juga salamat kayak itu. Tapi pula sebaliknya ada juga biar imamnya bujur, makmumnya ada yang luput. Bisa lah pian tatamo makmum luput pada imam. Ulun bisa tatamo makmum luput pada imam. Imam kada bakunut, inya mengarasi bakunut. Itu ngarannya makmum luput pada imam. Ikam nih umpat siapa beimaman?
Kalau imam ikam kada bekunut, kenapa ikam bekunut? Menyalahi gawian imam. Apalagi saat menagur ketahuan mana pada bungol. Rakaat kedua imam tertinggal kunut, Allahumma hadina fiman hadait. Iya imamnya bungol berbulik ke atas. Sama pada bungol ngarannya gitu. Imam di dasar kada ingat atau inya lain mazhab. Kita mau empati di belakang, imam kada bekunut, kita bekunut lah. Kayak di Makkah ada orang bekunut subuh. Dada orang bekunut subuh. Timbul banyak kita misalnya sami Allah liman hamidah, Allahumma hadina fiman hadait, surangan. Diniatakannya bekunut. Itu ngarannya menyalahi imam. Adalah bibinian namanya menyalahi imam, ada benar. Nabi laki-lakinya, Nabi sekalipun bininya tetap bisa salah. Siapa? Nabi Lut. Nabi Lut tuh nabi, bisi bini salah. Kalau pian bepandir kayak apa imam kayak itu makmum tuh Nabi Lut imamnya, kenapa makmumnya nyanyok? Artinya apa ibu-ibu? Bibinian itu kembali kepada hati masing-masing bu ai. Siapapun laki pian, mau penjahat laki pian, mau tuan guru laki pian, kalau pian kadang menggunakan hati pian, selamanya pian tidak akan jadi orang baik. Biar penjahat laki pian, tapi pian kau mengarahkan, bisa jadi penjahat tuh tobat gara-gara pian. Laki pian tuan guru, pian kada bisa membawa hati. Biar bini tuan guru tatap nyanyok, karenanya kada bisa membawa hati. Orang lain padanya baik, inya jadi bini tuan guru kada baik. Kenapa? Pembawaan hati inya juga kada bisa menyudahi. Pak orang tuh dipikirkan, laki kuto tuan guru, laki kuto orang alim, laki kuto tadi bang. Dipikirkan, aku nih bini tuan guru, harusnya aku nih ke ini. Aku nih bini ustad, harusnya aku ke ini. Bisa-bisa pian menyudahi, mau jadi orang baik. Biar laki tuan guru pian tatap kada mau dididik, tatap nyanyok. Nah paham gak Pak? Jadi jangan lagi bu ai bepandir kayak apa imam kayak itu makmum, nih jangan lagi. Paham kah? Oh binian dengar lah telinga. Ini mahir nyalahkan lakian tarus bang. Kebiasaan orang lalakian aja nang salah. Pian kira kami itu salah seumuran kah? Kami gin bujur, tapi pian yang tidak mau menerima kebenaran dari kami. Kan hapok tuh moha. Mahir jadi wanita selalu benar. Kami lalakian pun padahal bujur, tapi pian namanya menyalahkan kami. Kami ini buai banyak mengalah, tapi ingatakan mengalah tuh bukan kalah. Suatu saat kami bisa melangkah untuk membasmi kekalahan kami. Ayo hati-hati pian. Din teta taros. Jadi bertobat adalah beristighfar, bertobat niscaya diberikan Allah Ta'ala nikmat. Asal beristighfar bertobat, tobat kita tobat bujur-bujur, insya Allah Allah Ta'ala bukakan jalan kenikmatan itu. Wa ammal ahaditsu wal asaru, dan adapun hadis-hadis dan asar. Satu, an Abdillah bin Abbas radhiyallahu anhuma qol, daripada Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, ini sepupu Nabi nang ahli tafsir Ibnu Abbas. Ibnu Abbas tuh dijapai oleh Nabi di dada, didoakan Nabi, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, berikanlah anak ini pemahaman dalam agama dan ahli dalam mentafsir Al-Qur'an. Ibnu Abbas sepupu Nabi itu. Qala, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man lazimal istighfara, man siapa lazima melazimkan, istiqomahkan al istighfara, membaca istighfar, ja'alahullahu lahu, niscaya menjadikan oleh Allah bagi inya membaca istighfar tadi, min kulli hammin farajan, daripada tiap-tiap galau atau duka cita ada kalapangan. Ini janji Rasulullah, orang nang kada suah berdusta.
Siapa yang melazimkan istighfar berarti istiqomah, tiap hari baca istighfar. Jaminan dari Nabi, orang ini pacang diberikan kelapangan saat dimana inya dirundung kegalauan. Bila orang dipina galau, lakas lapang. Orang dipina sadih, lakas ampeh sadihnya. Karena barakat istighfar. Wa min kulli dhiqin makhraja, dan daripada tiap-tiap dhiq, kehidupan nang sempit, kehidupan nang susah, kehidupan nang kada nyaman, makhraja, ada jalan keluarnya. Orang ini hidup talilit hutang, banyak istighfar. Orang ini hidup banyak masalah, banyak istighfar, pasti ada jalan keluarnya. Pasti. Ini Nabi lo nambah pandir, bukan tuan guru, Nabi nambah pandir. Wa razaqahu, dan menganugerahkan rajaki akan dia, min haitsu la yahtasibu, dari sakira-kira jalan nang kada inya mengira-ngira. Janji Nabi nih, orang beristighfar bilanya dapat kegalauan, lakas dapat kelapangan. Bila inya dapat kesempitan hidup, lakas dapat jalan keluar dari permasalahan. Bila inya melazimkan istighfar, diberi Tuhan rajaki dari jalan nang kada dikira-kira. Ayo sama-sama kita lazimkan istighfar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qattarallahu alaihi fi rizkihi, man qattara, man siapa, qattara, mempersempit, Allahu oleh Allah alaihi atas inya, fi rizkihi, pada urusan rajakinya. Ada orang yang disempitkan Tuhan urusan rajakinya, apa amalannya? Fal yuksir minal istighfari, maka hendaklah ia memperbanyak membaca istighfar. Nah, ini sudah jawaban paten dari Nabi kita Muhammad. Siapa yang merasa rezekinya sempit, merasa rezekinya ngalih, merasa rezekinya uyuh didapat, fal yuksir, banyaki beristighfar, banyaki beristighfar. Wasyaka rajulun, dan mengadu oleh seorang laki-laki, Al Hasan Al Basriya, akan Al Imam Hasan Basri. Imam Hasanul Basri ini sayyidut tabi'in, pimpinannya para tabi'in. Sidin berguru kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, diantaranya berguru dengan para sahabat Nabi yang lain, tabi'in. Apa nang diaduakan si lalaki lawan Imam Hasan Basri? Al-jadba, kamarau. Seorang laki-laki datang kepada Imam Hasan Basri mengadukan karena di kampungnya kena kemarau. Faqala, maka Imam Hasan Basri menjawab, istaghfirillah, istaghfirillah, minta ampunlah engkau kepada Allah. Itu jawaban sidin. Wasyaka ilaihi akharu al-faqra, dan mengadu kepada sidin oleh lalaki nang lain akan kepakiran hidupnya. Faqal, maka jawaban beliau, istaghfirillah, minta ampunlah kepada Allah. Itu juga jawaban sidin. Wasyaka ilaihi akharu adamal waladi, wasyaka ilaihi, dan mengadu kepada sidin akharu oleh laki-laki nang lain pulang, adamal waladi, akan ketiadaan anak. Artinya mandul, datang orang tamanang mandul kada anak. Faqal, maka sidin menjawab, istaghfirillah, minta ampunlah kepada Allah. Wa tala alaihim jami'uhum, dan membaca atas mereka, dan beliau membacakan atas mereka, jami'ahum, sekalian mereka itu, ayat faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Itu yang dibacakan sidin. 3 orang laki-laki datang dengan 3 permasalahan yang berbeda kepada Imam Hasan Basri.
Jalan keluar dari tiga permasalahan ini cuma satu. Tiga permasalahan, satu jawaban. Datang orang mengaduakan kemarau yang terjadi di Banuainya. Imam Hasan Basri menjawab, minta ampunlah kepada Allah. Dalilnya di mana? Tuh di Quran tadi, yursilis samaa alaikum midrara. Kalau kalian istaghfiru rabbakum, pasti yursilis samaa alaikum midrara. Kalau kalian minta ampun kepada Allah, pasti Allah Ta'ala pacang menurunkan hujan. Jawaban Imam Hasan Basri itu kada jawaban pribadi, akan tetapi ma istinbat hukum dari Quran, ambilkan kias, ambil dalil langsung dari Al-Quran. Apa yang diberikan resep oleh Nabi Nuh kepada umatnya, itu diberikan beliau kepada orang-orang yang datang tadi. Istighfar jawabannya, insya Allah hujan turun jasiden. Datang pulang nang kedua, ulun ni miskin, ulun ni kada berduit, ulun ni susah. Apa jawaban Imam Hasan Basri? Istighfar. Amalkan istighfar. Dalilnya mana? Tuh di Quran tadi juga sambungan ayatnya. Wa yumdidukum bi amwali wa banin. Tuhan pacang membanyakkan harta dan anak. Membanyakkan bi amwal, harta. Berarti bila orang fakir banyak beristighfar, pacang suki. Datang pulang nang ketiga, orang kada beranak, tamanang. Apa amalannya? Istighfar. Banyakin minta ampun. Mana dalilnya? Wa yumdidukum bi amwali wa banin. Tuhan pacang membanyakkan anak. Tiga permasalahan, satu jawaban. Jika ada tuh lagi nang datang 5 permasalahan, kawa dijawab pakai ayat nih. Nang datang maaduakan musim kemarau, nang datang maadukan kemiskinan hidup, nang datang maaduakan mandul kada mau beranak, nang datang maaduakan aor gagal panen tarus, nang datang kada dapat sumber banyu, lapah mencari banyu. 5 permasalahan, satu jawaban di ayat itu tadi. Amalannya cuma sebuting istaghfiru rabbakum. Istighfarlah kalian kepada Tuhan, maka Tuhan akan memberikan 5 keutamaan. Yursilis samaa alaikum midrara, Allah akan menurunkan banyu hujan, ampiham kemarau. Wa yumdidukum bi amwal, Tuhan pacang memberikan harta, ampiham miskin. Wa banin, Tuhan pacang memberikan anak, ampiham mendul. Wa yaj'al lakum jannat, Tuhan akan memberikan kalian hasil panen, ampiham gagal panen, pacang mangataman tahun gini. Wa yaj'al lakum anhara, dan Allah akan memberikan sungai, ibarat mencari banyu lapah, pacang tatamu. Kita batajak rumah lapah mencari sumber banyu, menabuk-nabuk sumur bor beberapa kali balik. Coba pang beristighfar dulu, nan tukang tabuknya beristighfar juga. Ini tukang tabuknya sambil menjinit mbak, sambil beristighfar nah hendak menyucuk itu nah tutumbuknya sumur bor. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya. Oh jangan tukang upakan macam maulid kah? Kiranya orang kayak itu macam maulid aja kah? Orang minta ampun. Nah sambil manotok itu barakat istighfar ini dalilnya. Ya ja'allakum anhara, Tuhan akan menjadikan sungai. Pahamannya sama, memberikan sumber air. Pian tahu maka tahu men sumber banyu tu kadada. Nyaman lah kita hidup men banyu dada. Kada kawa hidup. Kita nih pasti bila batajak rumah tuh mencari banyu di sini nyaman kada. Di sini makai banyu apa? Liding adakah masuk? Mun kada ada liding adakah alternatif lain? Banyu sumur bor kah, banyu sungai kah, banyu galumbang kah, banyu sumur kah, banyu apa? Pasti kita cari banyu. Mun kada ada banyu apa? Mandi wajib. Maka hari-hari mandi wajib. Amun kada ada banyu kayak apa? Hendak wudu. Kada ada banyu kayak apa? Bemasak. Kada ada banyu kayak apa? Nginom. Kada ada banyu kayak apa? Hendak lain-lain. Kada kawa hidup tanpa banyu. Kita nih berataan hidup nih harus pakai banyu, dan kita pun tercipta dari banyu. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy. Dari banyu
lalu adaan kacungkungan ngene satitis ja. Hei jerema irama, dari tetes air hina kau diciptakan, lalu engkau disempurnakan. Dari tetes air hina, walaupun nang keluar tuh paribahasa sacangkir. Uyo pai sacangkir banyaknya langsung karing lintuhut pian. Walaupun nang keluar tuh banyak, tapi nang jadi satitik ha nang jadi nang membuahi upom sperma masuk ke upom, lalu upom tuh berbuah malatik mau ambatianan bini han istighfar mukaannya dulu hanyar digawe mun be istighfar wala cangange bini gitu kira-kira udah mau juga batianan ulun guru aja sehari be istighfar 1000 udah mau juga enak jurang gawi mulah kade aja kan nyata kada mau syariat pang dijalankan. Ulun guru aja sehari istighfar 1000 udah mau juga anak jurang kau kawin lah kade aja bungol juga ngarannya disesuaikan pang. Jangan tapi dimamainakan mentang-mentang artinya dapat padilat nang kayak ini ikhtiar kada digawi lagi luput tuh hai. Nah itulah jadi paribahasa 5 orang betakon permasalahan bisa dijawab dengan ayat surah Nuh ini ayat 10 sampai 12. Faidatun ay hadhihi faidatun, ini satu faidah. Qala berkata al-allamah orang yang sangat alim Muhammad bin Ahmad Bafadhal, min fawaidil istighfari, termasuk daripada faidah istighfar, satu mahwud dzunub, menghapus dosa-dosa. Itu fungsi istighfar. Faidah istighfar menghapus dosa. Wasitrul uyub, menutupi keaiban. Kita nih pasti bisi aib, kita nih pasti baisi celah, pasti baisi kekurangan. Apabila kita melihat aib orang lain jangan dibuka, tutupiakan. Semuaan kita bisi aib. Tuan guru ada bisi aib, orang biasa apalagi banyak bisi aib, banyak bisi kesalahan. Nang kesalahan itu bila kita kuya sidin supan, jadi jangan disambat. Keaiban orang itu ditutupi, jangan aib orang kita cari-cari, kepo dengan kehidupan orang, luput nang kita tak lalu mencari-cari kesalahan orang. Jangan seperti itu. Samut yang di seberang lautan irama jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh keterlaluan. Samut seberang laut jelas melihat aib orang halus, ketujuh kita mencari. Gajah di higa mata kada melihat karena tak tutup, lalu kada melihat. Gajahnya tersampok on mata lalu kadep kada melihat lagi. Ini sifat umum manusia. Ketujuh maurusi orang lain, kada bisa mencaramini diri sendiri. Nah maka orang-orang nang talabatul ilim, orang nang rajin ke majelis, orang nang ketujuh pada dengar ilmu, muhibbin ulama wal habaib, pecinta ulama dan habaib, ayo kita belajar menutupi akan aib orang lain. Pandang kita pun punya aib, mereka punya aib, jangan kita buka aib mereka, kita tutupi akan pisit-pisit aib mereka. Insya Allah barakat kita menutupi aib orang, maka aib kita pun pacang ditutupi akan oleh Allah. Apalagi tuan guru disambati jangan. Kam tahu aja nyatu aja bahari, lagi belum jadi tuan guru kam ngalih 7 badum di gardu. Itu jangan disambat lagi bu untung ay, itu zaman jahiliyah. Sidin zaman jahiliyah, ketujuh badum. Sidin tuh bahari badum juga sanggup 10 talinga digantungi baterai. Habong talinga sidin. Sakalinya aja bayar tuha jadi tuan guru nang bahari itu jangan disambat. Mun pian menyambat kena ketahuan anak murid sidin, kasihan sidin. Ya leh je guru bahari gin badum. Itu bu untung ay bahari, nang bahari itu jangan disambat. Nang berlalu tuh biarlah sudah berlalu, jangan lagi disambat. Kayak itu orang ditutupi akan kayak itu.
Nah, sitrul uyub. Jadi istighfar ini menutupi aib. Wa idrarul arzak, dan istighfar itu mengalirkan rizki. Barakat istighfar, rajaki itu mengalir kayak derasnya banyu, mengalir dari arah tinggi ke arah rendah, dari hulu ke arah hilir. Tak kayak itu. Banyu itu jarang lah kok mau bebulik hilir ke hulu. Mau aja bila takana musimnya, bisa bebulik ke hulu. Tapi kebanyakan pasti dari hulu ke hilir banyu itu. Wasalamatul khalqi, dan istighfar itu menyelamatkan daripada kejahatan makhluk. Orang berniat jahat insya Allah kada sampai barakat istighfar. Wal ismatu fil mal, dan istighfar itu menjaga pada harta. Barakat istighfar harta kita dijagakan oleh Allah. Barakat istighfar harta kita dipeliharakan oleh Allah. Wa husulul amal, dan barakat istighfar itu hasil segala cita-cita. Al amal itu cita-cita, husul hasil segala cita-cita. Kita bercita-cita hendak ini berhasil barakat istighfar. Cita-cita hendak itu hasil barakat istighfar. Wa jiryanul barakati fil amwal, dan mengalirkan keberkahan pada harta-harta. Barakat istighfar harta kita jadi beberkat. Masya Allah, pelajaran kita malam hari ini Habib Sa'ad memberikan uraian penjelasan kepada kita dengan sangat-sangat banyak manfaat. Inti kesimpulannya pelajaran kita, ayo tiap hari kita istighfar. Berapa kali guru sehari? Minimal munkawa 70. Sudah ulun sambatkan pada pengajian yang telah lalu, tiap tuntung sembahyang baca istighfar 14 kali. Niatnya apa? Memintakan ampun gasan 14 anggota yang ada di awak kita. Mata, talinga, lidah, parut, tangan, kamaluan, batis. 7 sudah. Nang di dalam hati, latifatul qalbi, latifatul roh, latifatul sirri, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafsu natiqa, latifatul kullu jasad. 14. Maka bila kita beristighfar 14, nang dohir dosa nang digawi 7 anggota kita nang dohir diampuni Tuhan, dosa nang digawi anggota batin kita pun diampuni Tuhan. Lalu luar dalam awak kita bersih, dohir batin awak kita bersih. Bila awak bersih, rahmat Allah nyaman beparak. Bila awak bersih, rajaki nyaman mengalir. Bila awak bersih, segala macam cita-cita dikabulkan oleh Allah. Bila awak bersih, keselamatan diberikan, aib ditutupiakan, segala hajat dikabulkan, dan lain-lain sebagainya. Maka itu jangan lepas daripada istighfar. Jangan lepas daripada istighfar. Nah, maka di penghujung ini sama-sama kita beristighfar 3 kali. Mudah-mudahan barakat istighfar ini Allah Ta'ala mengampuni sabarataan dosa-dosa kita, mulai kita akil balik sampai saat ini, dan mudah-mudahan selanjutnya kita dipeliharakan jangan sampai terjatuh lagi dalam perbuatan dosa. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya.
Mudah-mudahan barakat istighfar ini Allah Ta'ala mengampuni barataan dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat, semuanya dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus dosa-dosa guru kita, dosa-dosa kuitan kita, mereka mungkin ada tagawi dosa, semoga berkat bacaan ini Allah Ta'ala menghapuskan dosa-dosa mereka. Wabil khusus kita pribadi, semoga berkat istighfar itu Allah hapuskan dosa dari ujung kepala kita sampai ujung batis kita, zahir batin kita dibersihkan semuanya berkat istighfar. Mudah-mudahan berkat istighfar tadi menjadi penyebab Allah Ta'ala mengabulkan barataan hajat kita, Allah Ta'ala menyelamatkan kita barataan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Minta ridho, minta halal ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in ya Arhamar Arhamar Rahimin. Rabbi hayyina syakirin wa tawaffana muslimin, nab'ath minal aminin fi zumratis sabiqin. Arhamar Rahimin. Ya Rabbana ya Mujib, Antas Sami'ul Qarib, Daqal Wasi'ur Rahib, Fanzur ilal mu'minin. واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفي أذى المؤذيين. أرحم الراحمين. بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج. تقبل الله منكم